Halo, Assalamualaikum mahasiswa-mahasiswi UT dimanapun Anda berada. Pada sesi pertama di tugas akhir program ini, kita akan membahas terkait ruang lingkup dari TAP. Seperti minggu lalu saya jelaskan bahwa materi fokus yang ada di TAP ini ada 4, yakni teori komunikasi, kemudian perencanaan program komunikasi, komunikasi organisasi, dan komunikasi antar budaya. Jadi dari keempat ini seperti yang ada di RAT dan di buku materi di sesi pertama ini, kalian akan difokuskan gitu ya pada beberapa poin-poin penting di keempat materi pendukung ini. Seperti di teori komunikasi, nanti kalian akan fokus ke teori komunikasi antar pribadi, dimensi pribadi dan relasionalnya. Kemudian ada teori komunikasi kelompok, teori komunikasi massa, teori komunikasi media dan efek media. Kemudian ada teori komunikasi yang verbal dan nonverbal. Kemudian untuk perencanaan program komunikasi, semua yang berkaitan dengan bagaimana merencanakan sebuah pesan dalam program komunikasi, agar komunikasi tersebut atau agar media tersebut atau agar program tersebut menjadi sesuatu yang baik dan tentu tepat sasaran. Jadi semuanya harus melalui perencanaan yang matang. Makanya di situ akan fokus kepada perencanaan program komunikasi. Kemudian ada komunikasi organisasi terkait perspektif, teori-teori komunikasi organisasi, kemudian kalau kita ngomongin organisasi pasti kepemimpinan, gaya kepemimpinan, iklim dari komunikasi organisasi di dalam suatu organisasi, kemudian bagaimana budaya organisasi yang ada di dalam suatu organisasi, dan yang penting juga adalah manajemen konflik di dalam organisasi, komunikasi organisasi seperti itu ya. Kemudian ada komunikasi antar budaya. Jadi di sini mencakup semua unsur-unsur kebudayaan yang mampu mempengaruhi persepsi, keyakinan, sikap, bahkan perspektif dari seseorang. Jadi intinya adalah komunikasi antar budaya yang mampu mempengaruhi komunikasi itu sendiri, seperti itu ya. Ada tekniknya, kemudian bagaimana mengidentifikasi problem-problem dalam adanya hambatan ya di komunikasi antar budaya, karena setiap komunikasi itu pasti ada hambatannya. Seperti itu. Jadi untuk ruang lingkup bisa dibaca kembali di buku RAT-nya dan di bahan materi di e-learning. Untuk lebih paham lagi silahkan diskusi di kolom diskusi, serta membaca materi-materi inisiasi yang lain, mungkin materi yang ada di e-learning atau di jurnal. Oke, terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.